إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. O maremu ke ni o taxi tanpillen do segundi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillanden ŋa katto xannen ŋa, a toxon ga ni, a do bangandin do a toxon ga ni, فقه الأسماء الحسنى للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن حفظه الله. A ra yonka taxi 15. A ga da ro kitabe ke noxondi, deren kara 74. A ga ti, لم يثبت في سرد الأسماء الحسنى حديث. A ma sabati Alla toxonu ku, i kahumanden ŋa, ni a xotti banan banan ko, toxonu ku benu sirongani hadisey. Nanti Alla toxonu ku 11, ni banan banan ko dagana, hadise marati, a ga saha. وبيان معنى إحصائها. Ke taxe, a ran ke a ra jonka taxe 15. Bangandinden xawa ɲaana, faren ga ti xottu ku, wannati toxonu ku, i rigande, i wa ken manan bangandinan dangani. تقدم بيان bangandinde dangi, ken pay tax dangante ke noxondi, أن أسماء الله الحسنى غير محصورة في عدد معين. Nanti Alla toxonu ku benu sirongani, nanti Alla toxonu ku benu gan pasu toxonu cu siroye di, i kahumante heti, i rigay goren katinte noxodi. I kahumante heti, goren katiye kamma في عدد معين, i rigay xere xerente noxondi, nanti ku jatu. وأن قول النبي صلى الله عليه وسلم، وأن قول النبي صلى الله عليه وسلم, a dangi xa nanti annabi ɲimmen digame, صلى الله عليه وسلم، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه السابق. Xo a ga Abu Hurayra hadis danginte ke di, faren ga ti, إن لله 99 اسما. Awa Alla da toxoyi 99. 100 إلا واحدا, 100 a ga nta bane, من أحصاها دخل الجنة, i be ga ni riga a lo aljanna. لا يفيد حصرها بهذا العدد. Ken ma koy nanti Alla toxonu i jatenten gorin katunten ŋa ke i rigaye di, nanti 99 bane ni Alla toxonun ŋa. Ken dangi. وإنما يدل, a ga be koyini ta ken ni ke ayta, على عظم الشأن. Alla sere ga na 1000 toxonu kabi i riga bakka toxonu ku di, fincani xore be ga do ken ŋa. وكبر ثواب من, a bangandini xata, seren barajen xoroyen ŋa, أحصى هذا العدد من أسماء الله عز وجل. Sere be ga da ke i riga, i riga gelli Alla toxonun ŋa 99. والكلام هنا سيكون في مسألتين. Yere xunne digame ŋurun masalanu filliya kamma. الأولى, ho hana. بيان, digame ŋurunu bangandinde kamma, أنه, nanti finŋa, لم يثبت, a ma sabati, عن النبي صلى الله عليه وسلم, gelli annabi ɲimmen ŋa, في سرد الأسماء الحسنى شيء. Na toxonu ku i riga do me batten ŋa nanti ke, a do ke, a do ke, a do ke. Toxonu ku benu gan pasu toxonu cu siroye di, fonne su ma sabati ken di nangiri faren ŋa. I rigaye ke na 99 i riga, hadise ma saha di. وكل ما ورد في ذلك, hadise su ga ri a ken hadise ga 99 i rigana, nanti Alla toxonu ɲani kun ŋa. Hadise su ga ri ken di, فهو ضعيف, ken hadise lampunte ɲani, لا يحتج به, o nta ɲaana hujjay. A dallu ganka o ma saha. كما بين ذلك أئمة هذا الشأن. Xo ke fi imman ko ŋa ra ken bangani moxo be, hadisin tuwaxu dunkonu. Wa ahlul ma'rifa, a do tuye dunkonu, fi ɲaxa tuye dunkonu ga ra ken bangandi, kun fi ɲaxa tuwano ni mani hi ɲaxa tuwano ci hanoyi, bi hadithihi sallallahu alaihi wasallam. Kumenu ga ni fi ɲaxa tuwano ti faren hadisun ŋa. وقد روي هذا الحديث بسرد الأسماء من ثلاث روايات. I da ke hadisa hilla na toxonu ku ko a noxondi ni yiriga nanti Alla tankamen da toxonun kabi. Laxamindi killu sikki. وجميعها لا يثبت. I su ka humante hari bane nta sabatini su di few, a su lampunte ɲani. الرواية الأولى ho hana عن عبد العزيز بن الحسين. Ken hadise giri Abdul Aziz bin al-Husayn, laxaminden kille ɲa yi, عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة، nan daga tawa Abu Hurayra yi. وذكر الحديث بسرد الأسماء. Ken bire katana hadise ke ko toxonu ku ni yiriga do i batten ŋa. رواه الحاكم وغيره. Hakimu do hakimu tanan da hadise ke hilla ken moxo di. Xa problème ni mani xa yi, وعبد العزيز هذا ضعيف. Abdul Aziz ke kundu be ga hadise ke laxamindanon di, lampunte ɲa na yi, لا يحتج به. O nta ɲaana hujja yi hadise laxamindanon di, hadisen ncahante ti. قال البخاري عنه، Bukhari ti ke Abdul Aziz hindi, ليس بالقوي عندهم. A ken peti sere sembente hadisen tuwano nengani ya. وقال مسلم، Muslim ti ذاهب الحديث، a hadisen daga bakayya. وقال ابن معين ضعيف، Ibn Ma'in ti a lampunte ɲa ni. وقال ابن حجر، Ibn Hajar ti al-Asqalani، متفق على ضعفه. Hadisen tuwano ncu gemu Abdul Aziz lampuyen di, nan ta lampunte ɲa na ga na hadisen laxamindanon di. الرواية الثانية، hadise laxamindi kille hillandi, عن عبد الملك بن محمد الصنعاني. Nan giri Abdul Malik bin Muhammad as-Sana'ani, ken ni Shami Sana'ani yi, Yamani Sana'ani ke heti ke yi. Yamani Sana'ani heti ke yi. قال، ke Abdul Malik ti, حدثنا أبو المنذر زهير بن محمد التميمي. Abdul Munzir, no hakto. Abul Munzir do ola masalo dangani. Abul Munzir a do masalandi. Abul Munzir ken ko ga ya toxoni Zuhair bin Muhammad at-Tamimi. Ken xa ti حدثنا موسى بن عقبة. Musa bin Uqba do masalandi. حدثني عبد الرحمن الأعرج. A xa ti Abdurrahman al-A'raj di masalandi. عن أبي هريرة، nan giri Abu Hurayra. وذكر الحديث بسرد الأسماء. A xa da hadise ke ko na toxonu ku yiriga ni wardo i batten ŋa. رواه ابن ماجه. Ibn Majah xa da ke hadise hilla. Xa yella ni mani xa yi, وعبد الملك ضعيف. Abdul Malik be ga hadise ke laxamindanon kundu, a lampunte ɲa ni, لا يحتج به. I nta ɲaana hujja yi. Hadis laxamindano noxondi, hadis lampunte ɲa ni. قال ابن حبان عنه، Ibn Hibban ti ke Abdul Malik xibaren di, كان ممن يجيب في كل ما يسأل عنه. A ke, a ɲi jaabindini ga na tirindi ho su yi few. Hadisen babun di. A ɲa hadise babu yi ba, a ɲa fiqhin babu yi ba, sere be ga nta tini tatu. Ken ni muskila xoore ɲa yi. Ho he ga nan ken tirindi na su jaabini a ta. Hon kita an xa ga nta kebe tu. Takallufu ma a ke lo dinan di. Wala kego kundu, a ɲi jaabindini ho ga na tirindi حتى تفرد عن الثقات بالموضوعات. Maga bana naxundi bakka, sere saxiron tonga nan boxe bakkiya, بالموضوعات ti hadisu ŋa ga ra kunti hi faren ŋa صلى الله عليه وسلم. A ken ɲi bana naxu ti hadisu ya ga kulla xamini, kunni hadis garanto ɲa yi. A da sere saxiron ton patandalle maxu ken dingira yi. ولا يجوز الاحتجاج بروايته. Ibn Hibban ti an ta dagana o na hujja ɲa ti ke Abdul Maliki laxaminden ŋa. وقال الذهبي ليس بحجة. Imam Dhahabi ti ke Abdul Maliki kundu hujja hetayi, dalilu hetayi. O nta, وشيخه زهير بن محمد, a xaranmoxo xa, Zuhair bin Muhammad, a sheikhi, قال فيه ابن حجر، Ibn Hajar ti ken ɲi me xibaren di, رواية أهل الشام عنه غير مستقيمة. Shamin ko ŋa na hadise be hilla bakkay kundu, ke Zuhairi kundu, kun hadisu ma telenŋo. فضعف بسببها. Ken di da ke hadise lampundi ti ken sababun ŋa. وهذه رواية منها. Ke laxamindi kille kundu, a na gelli Shamin ko laxaminde ɲa bakkay. Lianna Abdul Malik Shami, bon Abdul Malik kondo Shamin ke ɲani. Min Sana'a Dimashq. A na gelli Sana'a Dimashq, a ya nta gelli Sana'a Yamaniya. Ke hadise ga lampu. الرواية الثالثة، riwaya sikkandi, عن الوليد بن مسلم، nangiri الوليد بن مسلم، قال ti أخبرنا شعيب بن أبي حمزة. Shu'aib bun Abi Hamza do masalandi, عن أبي زناد، nangiri Abi Zinadi, عن الأعرج، nangiri A'raj, عن أبي هريرة، nangiri Abu Huraira. وذكر الحديث بسرد الأسماء. A ga da hadise ke ko na toxonu ku yirigano i batten ŋa. رواه الترمذي وغيره. Tirmidhi da hadise ke hilla ra tana, لكنه ضعيف. Ke hadise xalampunte ɲani. لا يصلح أن يحتج به. An ta sirono nanti i na ɲa hujja i ti ke laxamindi kille xa yi. لعلل عديدة. Yella iriganto sabu dangani, تقدح في صحته. Kenga, awa, a ga bonondini hadise ke sahayen ŋa. بينها الحافظ ابن حجر رحمه الله بقوله. Al-Hafiz Ibn al-Hajar, a da kuɲellanu bangandi ti digamen ŋa, a ga ti, وليست العلة عند الشيخين تفرد الوليد فقط. Ke hadise yella ŋa, xirsu ku fillina ŋa ni ya, ngaba ngaba, ngaba ɲaana Bukhari do Muslim wa yi, nanti Al-Walid baane kotti an baana na woti hadise ke laxaminde ŋa. Ken baane heti hadise ke yella ŋa de. بل الاختلاف فيه. A fe soxinde ŋa hadise ke noxondi. والاضطراب, sarleyen xawa di. وتدليسه. A do hadise laxamindana, a ga da mudallis ŋa na kaman ŋa. Mudallas ŋa ni a kaman ŋa. واحتمال الإدراج. A do a ra wa ɲaana xa ga di hadise ke ni mudraj. Ken ni mani xa yi, laxamindana digamen ŋa na ro kahini faren digamen ŋa. وقال الترمذي، Tirmidhi ti, عقب هذه الرواية. Ke hadise laxaminde ke koni moxon palle. A ga da a ko batte be di ta, a ti, وروي هذا الحديث من غير وجه. I da ke hadise hilla moxo baane kamma ga heti, mana moxon jaatu yi. عن أبي هريرة، nangiri Abi Hurayra, عن النبي صلى الله عليه وسلم، nangiri Nabi ɲimmen ŋa صلى الله عليه وآله وسلم، ولا نعلم في كبير شيء. O ma tu fonne su ho xoore di من الروايات, gelli laxamindun killun ŋa, ذكر الأسماء, toxonun koninde, إلا في هذا الحديث, a ga nta ke hadise. O nta tu fo dinka di, fo gabe di, fo xoore di, gelli laxamindun killun ŋa, ke laxamindi kille ga da toxonun ko, a ga nta ke hadise. I ti ni a ta tankabe do kabu. Xa nanti ke ni toxo ɲa, ke ni toxo ɲa, ke ni toxo ɲa yi. Tirmidhi digamen pay do ke ɲa yi. I nta tu riwaya ho xoore di, a ga da ke moxo ko a ga nta ke hadise. وقد روى آدم بن أبي إياس. Adama hillandi, Abi Iyas remme ga ni ke Adama yi, هذا الحديث. A da ke hadise hilla بإسناد غير هذا. Ti laxaminde yi, hube ga heti ke laxamindi kille yi. عن أبي هريرة, nangiri Abi Hurayra yi. عن النبي صلى الله عليه وسلم, nangiri Nabi ɲimmen ŋa صلى الله عليه وآله وسلم. وذكر فيه الأسماء وليس له إسناد صحيح. Ke Adama kondu, a da toxonu ku ko ke laxamindi kille xa di. Nangiri faren ŋa. Xa sanadu sahanten nta dangani ya. Walida ke moxo sabu na an ga da ku moxonu benu mugu do ke hadise batten ŋa kundu, killu ku sikki su baane su ga ma saha, قرر أئمة هذا الشأن. Ke fincane immankon ŋa i ga sabatindindi ضعف الحديث, nanti hadise ke lampunte ɲa ni. وعدم صلاحيته للاحتجاج, a do i ga ti ke hadise ra nta sirono na ɲa hujja i sere dangani ya. وأن هذا السرد للأسماء ليس من كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Ku ɲimmanko hadisin tuwano ku ga ni kun ŋa, a ti ya ke fincane immanko na do hadisin tuwa o ke ay. Hadisen cahayinda lampuye mpincane ndun konu. I bangandi nanti ke irigande toxonu kuyi kundu, anta gilla Annabi ɲimmen digamen ŋa sallallahu alaihi wasallam, wa innama huwa min kalami ba'd salaf. I ti ke kundu na hadisu ku, o na ti ke kundu na toxonu ku iriga. A na gelli salafunu ɲogonu a digame yi. Salafunu saxanto ɲogonu a digame yi. Jama'ahu tashilan linnas. A kamanda toxonu ku kahome ya newondinde soronda ŋaniya. Fa adrajahu ba'duhum fil hadisi hatta zunna annahu minhu. A i yogonu xusari ti na ken kamandan kuɲiri gandu rondi faren digamun konin, faren digan konin ton noxondi. Ma soronga simana nanti annahu, a kamandan kuɲiri gandu kun, minhu, a na gelli faren ɲimme digan xanne ɲayi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, silamaxun kirisenti Ibn Taymiyyah, Allah gana hinnayi, wa qad ittafaqa ahlul ma'rifa bil hadith. Fi ɲaxatuwaxu dunkonu i gemu xanne di, kun fi ɲaxantuwano ti hadisen ŋa i gemu, ala anna hatayni riwayatayni, nanti ku laxamindi killu filli kundu, ku riwayande fillu war, ku fillandi fillu killu kundu, fillandi killu filli kundu, ay, a ga do hube yere xonne, riwayatu Tirmidhi min tariq al-Walid, Tirmidhi laxamindi killi bane nangiri al-Walid laxaminden killen ŋa, wa riwayatu Ibn Majah min tariq Abdul Malik, a do Ibn Majah laxaminden killen ŋa nangiri Abdul Malik laxaminden killen ŋa, laysata. Ibn Taymiyyah rahimahullah, ku killu filli heti min kalamin nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inta gilli faren digan xottey. Wa innama kullu minhuma min kalami ba'd salaf. Bane suga ku hadisu laxamindi killu kudu bana be sudi a na gelli salafu ɲogo ay, salafin sawante yogo a digan xannen ŋa. فالوليد ذكرها عن بعض شيوخه الشاميين. Al-Walid xusa ken hadisa laxami na ko nangiri i xaranmoxonu yogonu, i sheikhni yogonu, Shami ganko gani konŋa, كما جاء مفسرا في بعض طرق حديثه. Xo a gari hasarinden di a hadise ke laxamindun killu ɲogonu di. ولهذا اختلفت أعيانهما عنه. Ke sabu dani, a gadi i filli bangandi moxo be, me soxi yellati. ولهذا اختلفت أعيانهما. Ke sabu dani, hadisu ku xottun pilli koni moxon da me soxi anhu bakka Alwalidu maxa. فروي عنه في إحدى الروايات. I da hilla bakka Alwalidi ke maxa, laxamindi killun pillu bana be di, من الأسماء, nanti kuna gelli toxonu ɲa, بدل ما يذكر في الرواية الأخرى. Na hombantan bili, na haraxunda lemmaxu, hube gari riwaya ntanandi. Mana toxonu yogonu ri, riwaya yogo di, i do riwaya banen toxonun ŋa, i da me bantan bili. I bogu me wure. وهذا, ke moxo kundu, مما يبين لك, a na gelli fo ɲa ga bangandindini an da ŋa ni, أنها, nanti ku hadisu benu gari na fa Allah toxonu ku iriga kundu, Alwalid xabe gadi laxami kundu, riwayanu filli gellayi bane su do bane bogu me wure, ke moxo a bangandini an da ŋa ni, أنها, nanti kun hadisu dan, kun hadisu benu gada Allah toxonu ku koti, toxonu kuyi kundu ni iriga, iriga, na tankabilo kabu iriga, من الموصول المدرج في الحديث. A na gelli hadis laxaminta soninte ɲa yi, a ma kuti de, xa المدرج. Riwaya ndana digame ɲallo في الحديث. Hadise ke noxondi عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nangira Nabi ɲimme ŋa, Allah gana tallantiga malaika nda dun kondi saybo na kise tallangi dangani. في بعض الطرق, hadisen killu ɲogonu di. وليست من كلامه, anta gelli faren digame. ولهذا, ke sabu dani, جمعها قوم آخرون على غير هذا الجمع. Ke moxo kammani, جمعها قوم. Tananu ga da tankabira toxonu ku kabi kahumeyi, آخرون, kun ga ni soro tananu yi, على غير هذا الجمع, ke kahumande tanan killen kamma. واستخرجوها من القرآن. Kun jamanu tananu benu ga da tankabira toxonu kabi iriga Allah dangani, i da bugandi baka Qur'ana noxondi. منهم, awa gelli kun curo yogoni Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, wal Imam Ahmad, wa ghayruhum. A do Imam Ahmad, a do kun tana. Ku soro filli do ku filli tananu, i da tankabi da toxonu kabi, i ri ga Alla dangandi bugandi Qur'ana noxondi. Ken da koy nanti hadise be ga ri na tankabi da toxonu kabi i ri ga. Nanti faren ti kuna gelle Alla toxonu ɲa yi, ken ɲirgandi moxo, a ma saha. Xo an ga da bangante ke moxo moxo be. المسألة الثانية، masala hilani nganu be. بيان معنى الإحصاء الوارد في الحديث المرتب على تحقيقه. لا، المترتب. Masala hilani nganu be. بيان معنى الإحصاء. Faren ga ti i be ga na tankabi do toxonu kabi i ri ga, ke manan bangandinde, الوارد, bangandinde ke ga do i ri gandi ke be ga ri, في الحديث, hadisen noxon, المرتب, mera batunde ga ɲa, على تحقيقه, nanti i be ga na i ri gande ke danxanaxundi ɲaŋeyi, an ga da dabari danxanaxu kamma, دخول الجنة. على تحقيقه دخول الجنة. An ga na i ri ga danxanaxu kamma, arjanna loye ga ɲaana an kaman danŋaniya. ولا ريب, sikka nta, أن هذا فضل عظيم. Ke ni fasamuntaxu ho xoore yi de, i ga na ti sere be ga na ke ɲa na ro arjanna, ke ni fasamuntaxu ho xoore yi, ho xoore yi. Alla annabi ɲimmen xati be ga na tankabi do toxonu kabi i ri ga lono arjanna. Ke ni fasamuntaxu ho xoore yi de, يحرك في النفس الجدة. A ga sobe ɲonkono na a maxa na yonki noxondi. في نيل هذا المطلب, ke muri ho kitanden di. Fasamuntaxu ho xoore na ga yonki ŋa, a ga ɲoxo ɲoxono ti sobe ŋa. Sere ga doroxotono na sobe wutu, nan tanna ke muri ho kita. العظيم, ke muri ho xoore. وسعي, sere ga doroxotono nan tere, في تكميله, ke baraji xoore timmandinden di. والحرص. والحرص, a do sere ga noxo xoraxunu, الشديد, noxo xoraxu ho xote, على تحقيقه, ke baraji xoore danxanaxunden di, na tankabi do toxonu kabi i ri ga Alla danŋani. ولقد ظن بعض الناس خطأ. Yogon da simma futunde kamma, أن المراد, nanti faren muri ho ŋa ni ke be yi, بإحصاء أسماء الله, nanti Alla toxonu ku yiriganden ŋa, المرغب فيه, xanundinde ga ɲa ken di, في هذا الحديث, ke hadise noxon di, هو عد ألفاظ 99 اسما, nanti ken ni ya ta an na tankabi do toxonu kabi i ri ga baane ya ni ta, من أسماء الله, gella Alla toxonu ŋa. Yogon da simma futunde kamma nanti ken baane ya ni ta. واستظهارها في القلب, a do nan tanna tangan conde men noxon di. Yogon da simma ken baane ya ni. والتلفظ بها, yogon da simma nan digamu ti Alla toxonu ku tankabi do kabi baane kotti ya yi, في أوقات معينة مخصوصة, waxati xere xeren to noxon di, sere ga kunduran xere xerene, وربما جعلها بعضهم, a raway ɲaana birenu yogonu na tankabe ke do toxonu kabi i ri ganden ɲa, في جملة ذكره لله في صباحه ومسائه. Yogonu da ɲaŋi i ya lampin konnen ŋa, soxoba ŋa lampin koni honu, a do nelle ŋa lampin koni honu, a na taxu soxoba ŋa na tankabe do kabu ɲiriga, a na taxu nelle ŋa na tankabe do kabu ɲiriga, دون فقه من هؤلاء, a na ɲi ku kamanu fahamiyen ti maxa. Fahamiye kamma ga heti gelli ku soroyi, بمعاني هذه الأسماء, ti ku toxonu mananun ŋa, الجليلة, toxo kallamunto ga ni, العظيمة, toxo daru ga ni, i xoro ga ni. أو تدبر, a na ɲi gogoto ndano heti ku kamanun xa yi xadi, i ga tankabe do toxonun kabi ɲaana i wirdunun ŋa, a na ɲi i kamanun ŋa, i ma gogotundi, لمدلولاتها, a koyi finun ŋa. A ga do kanda kata hinu beni. أو تحقيق, an na ɲi kamanu ma danxanaxundi xadi, لموجباتها, ku toxonu i da mani wa jabindi an kaman kamma. ومستلزماتها, a na ɲi ma tuyi xa xadi nan gogotundi, an ga na ku tankabe toxonu benu i ri ga kundu, mani xa la jiminten na do kumbatten ŋa. أو عمل, i kamanun xadi, i ma gogotundi xadi, na duwo sugulati golley, بمقتضياتها, tankaben do toxonu ke be a kaman ga di i ri ga kundu, i sigiti mani xa yi. ومتطلباتها, Tanka bere toxonu kay be i ga ri ga kundu adamani muri mama. An na ɲini ma ken cugo goti few. Wala ken pay, Cheikh pay goto, hay konto ɲa koyini, seren po gabe, kunga tanka be do toxonun kabi irigana. A na ɲi ku fo irigonto ganta na battenga. Yogonda sima futunde kama tantana tanka be toxonun kabi iriga bane kotti anta. Kiyani an na ɲi, ole minan Qur'an tangandano nga, Allah ga no di tangano di jidi, tangandu ɲeme halle, i na tanka be do toxonun kabi ni xaramunday. I na su iriga few, i na saga sogunu, koy ga Qur'anan karanga tajwidi nga moxo kebe ya. Kun xara moxon do kun xara lemo. Simma yegi kamma, futunde kamma, nanti kenga sere lo nene arjanna, boyni fare ɲanti be gani iriga, an ga rono arjanna. Hani a wajabo kamma, o na toxonu ku ureyatu. Wala, o telle kani, o maxa wari Ibn al-Qayyim do to ana kutu yogonu kani, ihsa'u ke amana ngani hube. ولقد نبه العلماء رحمهم الله. Tuwano lara wullindi na soronga ni kobonci, ni hakla warandi, Allah gam pinni kun tuwano, أنه nanti finga, ليس المراد بإحصاء أسماء الله عد حروفها فقط. Nanti muri hompeti Allah toxonu ku, a ga ti be gani ka humeni iriga, muradum peti, fare muri hompet nantan na harafu ku iriga bane kotti. Hani. بلا فقه. بلا فقه. A na yi fahamiye ganta laha kun toxonu dangani. أو عمل, ma golle ganta an kamanda بما, ti fonga تقتضيه, toxo su ga da hube koyi. A ga sigitayi. بل, a fe, irigande ke bane hede. لا بد في ذلك من فهم معناها. Heren tay, an ga na yi toxo be irigana, an ga na yi ke baraji xore kitta, heren tay manna manan fahamu wa hinannani. والمراد بها, toxo ke ga koni, muri honni mani xa yi ta konnenga. فهما صحيحا, an kamanna fahamu, fahami ho sahante ayi. سليما, a kisinte gani bakka hasar ɲangen tonga. ثم العمل, sage ken palle an kamanna ri golle xadi, بما ti fonga تقتضيه, ken toxo ga da hube koyi. An payi xara mo xore, an xara an tuyi, tanka be na toxonu kabi an di tanga, an di hasaruntu, an da simma, an pay gollinta yakundu jaxa gollen dan piri. Terin ke sirde, biraya su an ga na ti الرحمن الرحيم. Kuna gili tanka be na toxonu kabiya. An ga ba iriganda nan ga bontino kuyi. Sere be famiyen ga na xempe, mana ke nanti nemandanya. An ke ma dunŋe, an ma fahamu, nanti الرحمن الرحيم, finnan xore ɲayi. An kama yelli, ke fasantawa an perday, wallahi an perday. Mani xani, boyni to an kudi gam pay ke ay de, manna xotte manantu. An na manantu, muradu be ga da, muradu be xa ga dayi. An na fahamu فهما صحيحا, fahami ho sahante. I be ga da الرحمن الرحيم hasari nemanga, a ga ma hasari hinnenga, ama mana ke fahamu. A bugu soro ɲiriga en noxondi, ku benu ga rono arjanna ti ku toxono yirigandenga. I be ga na rida ɲa ni'manga. Yo, ken ken ma an kutan babu ɲayi. Xa الرحمن الرحيم. Ken ni toxo ɲa ma an kutan ga bakka noxondi. Wona ken toxo a babunga. نعم. قال أبو عمر الطلمنكي رحمه الله. Abu Umar ti Talmanki ganke, من تمام المعرفة بأسماء الله تعالى, awa gelli finɲaxan tuwaxun timpo timmantenga ti Allah toxonunga, Allah be kallamuntenga ni, وصفاته, a da maxan kutonu, التي, fintuwaxu kebe, يستحق بها الداعي, Allah n xirindananga haqigankaxu kitana do ken toxo konnenga, والحافظ, a do ken toxo tangandananga haqiganke kitta ti arjanna loyenga, mananti a ga da haqi kita ma do fo mbattenga, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, faren ga da kebe ko, adamane xa ko a ga ti be nda iri ganga ro arjanna. Awa, fintuwaxun po timmantenga do ken battenga المعرفة. Ken ni tuyiyayi بالأسماء, ti toxonu kuyi, والصفات, a da maxan kutonu, وما, a do fofe, a do fobe, تتضمن, ken toxo do ken maxan kuto ga da ken cankaxu, من الفوائد, gelli faydanunga. وتدل عليه, a do kun toxon do kun maxan kutonu ga koyindi kenga, i ga do kanda katta ken ŋa, من الحقائق, gelli dankanaaxunun ŋa. I be ga na tu Rahman, Rahim, tunka neemandan xoore, tunka neemanda xerexerente, ma tunka a gi neeman kiɲandini komon ŋa, amma toxo ke dankanaaxun kita. Arrahmanu Rahim ga da hube koy gelli dankanaaxun ŋa, ken ni hinnen xoore, a ga da ken pinne kiɲandi komon ŋa. Sere be a ga da a liŋa da, a ga liŋa da i na kiɲanday. ومن لم يعلم ذلك, i be ga ma ken tu, o da ke baane wutu dangani misale. I be ga ma ken moxo do toxon do maxan kutanu batten ŋa, لم يكن عالما, an kama ma ɲa tuwaana yi, لمعاني الأسماء, toxonu maananu dangani. ولا مستفيدا, a ma ɲa fayda kitana xa, بذكرها, a konnen ŋa. Ma fo ke be تدل عليه من المعاني. Toxo ke ga da hube koy gelli maananun ŋa. Amma fayda kita ti fon ŋa, toxo ga da ke be koy gelli maananun ŋa. Ken bire an kaman perdi, fasaŋuntaxu xoore, nanti sere be ga na 19 da toxonu i ri kabi, i ri ga Alla dangana ŋa ro no arjanna. An ga ɲa ɲengendi nana dunke su, amma maana sahante kita. An ma maana sahante kita, an ta fayda sahante kita. Bati sahante xa nta maxa mene boyini, an pay tunkan xili ɲengendindana su, ɲengendindana su. An kilun ga Alla toxo da ma an kuto di, an ga da kun ɲengendi bakka Alla ni hasari hoyi. A do muradu ga da me soxi an ke ma Alla tu. An batiye ke ma ɲa bati sahante. O ma tan bati ummancu su de. Xa an ga da Alla xirti ken toxo tanga batatay. Ken ɲa ɲage batiye yi ba. Ma du ma xan xayen do duro xoyen do batiye yani ba. Batiye yani ba. An kama ma Alla batu. Ken batiye ken masaha. Naam. فنبه رحمه الله. Atalmanki a la ra wullindi, Alla ga na hinna, إلى أن تمام المعرفة, nanti tuyen po timmanten ŋa, بالأسماء الحسنى, toxo sirun ŋa, التي, toxo siru ku be, ينال بها الداعي لله بها هذا الثواب, xirindaana ga kitene ti kun toxonu yi, Alla xirinden ŋa ti kun toxonu yi, an kaman ga ke baraje kita, العظيم, ke baraje xoore, الوارد, ken ga ri في الحديث, hadisa ke noxon di, إنما يكون, a ɲaana baane kotti, kotti, kotti ya, بالمعرفة, sere be ga tuyi fintuwaxu, بالأسماء, ti toxonu ŋa, والصفات, a do maxan kutunu. Mana seren baane kotti ya na ke arjanna loye kitta. A ga ti baraje yere xonne kundu, arjanna loye ke yani. Seren baane na ken kitta, ke baraje xoore be ga koni ke hadise noxon di, sere be ga da toxonu maananun tu. A do maxan kutunu maananu. An ga na Rahmanu Rahim hasari neema ŋa, amma toxo ke maana ke tu. Maxan kutunun xa ken bagundi. وبما تتضمنه. Seren ɲaana ke baraje kitta baane xa xadi, an ga tuyi fon ŋa ke toxo, ku toxonu benu an ga di tanga kundu, i ga sankaxundi ti kebe من فوائد, gelli faydanun ŋa. وتدل عليه, an ga da fon xa tu xadi, sere ɲaana ke baraje xoore kitta xadi, a ga tuyindi fon ŋa, تدل عليه, ke toxo ga da hube koy, من حقائق, gelli dankanaxunun ŋa. لا عدها فقط. A ma ɲa baane kotti nan tana toxonu ku yi ga baane, دون فهم لها, a na ɲa me fahamu. أو علم, ma a na ɲi tuwaxun tamma ga, بما تدل عليه, toxo ke ga da hube koy, وتقتضيه, a daga sigiti kebe. وقد ذكر العلامة ابن القيم رحمه الله, tuwaana xoore Ibn al-Qayyim, a konindi Alla ga n pinne kallan ke ga na Alla في كتابه, kitaabe noxon di, بدائع الفوائد. Kitaabe ke toxon ni ke yi, أن الإحصاء أسماء الله، أن الإحصاء, nanti iriganden ŋa, أسماء الله, Alla toxonun ŋa, الحسنى, toxonu ku benu ga n posu toxonun kuttun cu siroye di, ثلاث مراتب. Sigiraxu sikki ya na ken ɲirigande dangani, بتكميلها. Ti irigande ke timmandinden ŋa, an na ku sigiraxu sikki ka home ya de, وتحقيقها, a da dankanaxunden ŋa, ينال العبد بتكميلها. Kun sigiraxu sikki timmande, ti ken timmandinde yani, وتحقيقها, a da ŋa na kun dankanaxundi yani, ينال العبد, komen ga kitene, ثواب الله العظيم, Alla baraji xooren ŋa, المذكورة, ken ga koni في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, faren hadisen المتقدم, hadise ke be ga dangi. المرتبة الأولى, ho hana, an ga na kitta baraje na lo aljanna, ti Alla toxon 19 ɲiriganden ŋa, martaba hana, sigira hana, إحصاء ألفاظها وعددها. An na a toxonu ku digan xottu, an na ku ɲiriga, a di yirigaye. المرتبة الثانية، فهم معانيها ومدلولاتها. An na mananun tu. A da ga ra hube koyi. المرتبة الثالثة، دعاء الله بها، an na Alla xiri ti ya. وهذا شامل لدعاء العبادة ودعاء المسألة. Ke ka humandi, Alla batten dun xirindenŋa, a do ɲagen xirindenŋa. فبتحقيق هذه المراتب الثلاثة العظيمة، ti ku sigiraxu xoro sikki danxanaxundenŋa ni, يتحقق للعبد الإحصاء، iriganden ga ɲaana fo danxanaxunte komen danŋa ni ya, لهذا القدر، ke jaati kutunte danŋa ni, من أسماء الله الحسنى، gella Alla toxonun ŋa, kun ga n poso toxonu kutunŋa siroyedi, kan jaati kutunte ni ke ŋa 99. An ga na ku martabanu sikki ka humeyani, ken bire, an ɲirigande ɲa ho danxanaxunte, Alla toxonun danŋa ni ya, an ga ke baraji xore kitta arjanna loye. Na ko bane kotti hena tanga bane heti. ولهذا الغرض، ke hisabu dani, أفرد عدد من أهل العلم، jaman jatu ga bana wundi, geli tuwaxu dun kono ŋa, مصنفات خاصة، kitabi xere xeranto, في عد 99 اسما، 99 irigandenŋa, من أسماء الله الحسنى، gella Alla toxonun ŋa, kun ga n poso toxonu kutunŋa siroyedi, مع ذكر دلائلها، a do kun 99 toxonu ku kabi dalilunu konindenŋa, وبراهينها، a di dalilunu, وتوضيح معانيها، a di mananun bangande, ودلالاتها، a di ga ra kebe koyi, وتبيين موجباتها، i da kun kitabu dunan bana wundi na ku hinu suwa ka home noxondi. Awa kayinu ku ɲogoni xadi, 99, i ga da hube wajabindi. ومقتضياتها، a do sigiti ɲaŋani hube ga sigiti hube. وإبراز آثارها، i bangandindi a battun xa, i da kun xa bangandi soronda ni furumpunti ni koyi soronŋa. وثمرات العمل، i bangandindi xari golle naha, بها، ti kun 99 toxonu kabiya, ومعرفتها، a do kun 99 toxonu kabi tuintuwaxu, إلى غير ذلك، ma katta kuntano, من الفوائد العظيمة، gelli faydanun po xorenŋa, المتعلقة، kun ga jongi, بهذا العلم الشريف، ke tuwaxu urgintey, tuwaxu be jonginten ga ti Alla tuyenŋa, ti toxondi maxan kutonunŋa, a do kebe xererenten ga ti 99 toxonu kabi nahanŋa, a ga sere lone arjanna. الذي، ke tuwaxu kebe, هو أجل العلوم، a yi ni tuwaxun cusu su ho kallanŋuntenŋa, وأرفعها، i su ho ruginten na yayi, شأنا، fincane. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.